Nabotona sa takipeta terhiriman di sana torangan unang siya alaga di dekat dan murugan na terpai mano siya alogoi adong nama dongani ho bisa utogo siana jala paradonga dak salah mologan terpikiran kamu sedahasia adong dibawai naso adong dia dilehot da Tuhan naso tarlehona saradoa kalau ditinggal hukum ya di rumah juga boleh nyanyi. Nabotona sa takipeta terhiriman di sana torangan unang siya alaga di depan yang burukan latar pahimano datanglah temui aku biar kita tahu kejelasan hubungan ini sampai di mana.